Epaḷọk wōt, epaḷọk wōt, Nehemiah, wōnṃaantak wōt, wōnṃaantak wōt. Vice Chairman im Chairman eo an, Deacon Board, im kōjwōj armej. All right. God is good. All the time. Anij eṃṃan. Innem. Amen. Kaṃṃoolol aolep ro raar kōṃṃane planning kab jeljeki juon jeljeki eo eṃṃan, tōmak ilo aerro naaj tōl ijin eṃṃan jikin kwōlak ro naaj pojak. Im ñan bar karuwainene tok ajri rein ro jar ijin, kaṃṃoolol Irooj bar pād ijin, im kōjro ṃōttad ilo program in rej pād ijin. Im kōn ilo al juon al, kōn an ej ba, Jisōs kobatok, juon in iien, kōjro ej ippān doon. Kabuñbuñ. Koṃṃool music. Kōn aṃ letok etanin eo reṃṃan im kōpooj ṃōñā bwe en juon iien aiboojoj ilo an kab baaṃle in. Rikaki kab ri-lōñ rikaki. Inaaj jeṃḷọkin program eo an baaṃle kein jiṃor, baaṃle kein Bar-Wajo, im men kaṇe ijeṇe iṃaan, rej wōt ilo ñan ṃakūtkūt eo amiro ilo naaj program in koba ewōr juon envelope kōm ar kōpooje. Juon envelope eo ej ba, Happy Bōnnaet rikaki im baaṃle, jeraaṃṃan ilo trip in amiro jān kōṃro im ajri rein jatū. Kaṃṃoolol Irooj bwe ejeñḷọk iṃaan baaṃle. Im ippān rikaki enaaj jutak tok, ajri kein jatū ro enaaj jibwe envelope eo. Kaṃṃoolol bwe ej bwe ej mijak kain. Koṃṃool. Peḷọk wōt, peḷọk wōt ijin. Michael 24/7. Juon, ruo. Testing, one, two.